dicitimi na cosa, ma stamatina quannu ci passanu a visita, non si sta accorgennu che era un pocu... Che aveva le orecchione. Che aveva le orecchione? Nenti vi dissi, ci... Ma nenti vi dissi, ci arricanuscennu l'invalidità. Ma quali, cumpari, quali? Allura nenti ata capitu. Allura stamatina... Ma allura stamatina era bonu. Sì. Vi dissi ca ora ci... Vi dittu ca ora ci l'ha vinutu, ora, cumpari. Spiegatevi megghiu piuttostu. Anzi, m'ata a fari na cortesia, spiegatevi megghiu. Chi c'è? Pi favuri, m'ata a spiegari. Ma cara cummari, chi ci è di spiegari? A sapiri inveci ca u... A sapiri ca inveci si u putrusinu ci addivintava di sta manera, ma c'era bisognu ca carriaumu tuttu stu beni di Diu nne dutturi? Ma picchì allura ora u cumpari addivintò daveru invalidu? E allura ora u dutturi... Scusa, ma allura picchì u cumpari addivintau daveru invalidu? Invalidu? Chiù invalidu di com'è? Ma chiù invalidu di com'è? Ma non si vidi menu spariscenti. Ma allura tutti chiddi ca sunu, ianu tutta a pensioni? A pensioni, a pensioni, carissima cummari. U Statu non ci a duna mancu a chiddi menzi morti e ci avissi a dari a chiddi ca ci frisca aricchi. Ma siccomu parrau di...